all are very, very devastated, and it's actually I understand, sir. I understand. it's actually 6 days today that we have lost 7 of our family members. Anqatyiwe ngaxeshanye namhlanje eStenga KwaZulu-Natal amalungu asixhenxe osapho lakwaMonswami nasweleke kwiveki ephelileyo. Andiyazi uba yayingathi yimuvi ne yayingathi kudlala imuvi apha engqondweni yam but kungadlala imuvi inyani. Iintsapho ezininzi zisabopha amabande zizama ukwakha ngokutsha amakhaya azo emva kwesithuba senyanga kwathi kwadilizwa imizi yazo kuGompo eMpuma Koloni. Simbulise emakhaya uNdandandambi Ndodwa Ndamba noPhumza Sikhumba nayitoliki yolwimi lwezandla. Anqatyiwe namhlanje amalungu osapho asixhenxe aKwaZulu-Natal nawabulawa kwiveki ephelileyo. Esi sixhenxe kuvakala kuba saqhwilwa kwikhaya laso eNew Ark kwaye imizimba yabo yafunyanwa eMelmoth. Unobangela wokubulawa kwabo awukaziwa, ukanti abantu abathathu sele bebanjiwe sithetha nje kwaye kulindeleke ukuba bavele enkundleni kule veki izayo. Intlungu nenxunguphalo bezibhalwe ebusweni kusapho lakwaMonswami ngethuba olusapho nezihlobo libeka amalungu alo namhlanje kulandela ukubulawa ngokumasikisi kwelamalungu osapho asixhenxe kwisihelegu esibangele umothuko kuluntu lwaKwaZulu-Natal. Inkulu-baphathiswa yaKwaZulu-Natal uThami Ntuli umemelele abemi beliphondo ukuba balwe nobugebenga ukuphelisa lo mkhuba. This funeral is not a normal funeral. When you see 7 coffins lying here, not because of natural cause of death, because of a hand of a barbaric and ruthless, heartless man, really touches all of us. It's a call to us let us stand together as the people of this province to fight crime. uNtuli weleke ngelithi basezithendeni zabo bangekabanjwa. I want to assure the family and the community that every available resources is being deployed to locate and apprehend the remaining individual. We will not rest until all those responsible are brought before the law. Amaxhoba afunyenwe ebhubhile kwithafa elingekude nekhaya lawo ekuqaleni kwale veki. Abathathu kubo badutyulwe ngelixa abanye abane behlatyiwe. Kukholelwa ukuba bathinjwe ngexesha lokuhlaselwa kwikhaya labo ze basiwa ebaleni apho babulawe khona. Usapho lakwaMonswami luthe lushiyeke nemibuzo emininzi. We all are very, very devastated, and it's actually I understand, sir. I understand. it's actually 6 days today that we have lost 7 of our family members, and it's so shocking. We've been through very trying times. All of our family are very, very devastated, and we haven't had closure as yet exactly to what happened, even though we have got 3 suspects. But we still haven't had full closure. We still don't know why. We still don't know what is why, what happened. Though we have some other information. Bathathu abantu ababanjiweyo. Iintsapho ezininzi zisabopha amabande zizama ukwakha ngokutsha amakhaya azo emva kwesithuba senyanga kwathi kwadilizwa imizi yazo kuGompo eMpuma Koloni. Izindlu ezazakhiwe kumhlaba webhunga lezolimo i-Agricultural Research Council ngelasemzini zathi zadilizwa emva komyalelo wenkundla. Ezi ntsapho kutyholwa ngelithi zangena ngetshova kulo mhlaba zakha izindlu zazo kwaye sithetha nje zonke ezo ntsapho zichaphazelekileyo kunyanzeleke ukuba ziphume kulo mhlaba zizakhela amatyotyombe nanjengoko zishiyeke zingodinga indawo. Andiyazi uba yayingathi yimuvi ne yayingathi kudlala imuvi apha engqondweni yam but kungadlala imuvi inyani. Sisabhatala ilowuni,
and akho nto sithatha kuyo ngoku sifana nabantu nje abaxhomekeke kwimali yegrant. Usizi nembandezelo zibhalwe ebusweni kubahlali ebebefudula behlala kwindawo yaseBhongweni. Kule ndawo bekuthe tshitshilili imizi eyakhiwe ngezitena, kodwa ngoku oko kwezolo nanjengoko zidilizwe zonke ezo zindlu. Oku kuza emva kokuba ibhunga lophando lezolimo nelingabanikazi balomhlaba lathi lafumana umyalelo wenkundla ogunyazisa ukuba baphume baphele abo bebehlala kule ndawo. Kubahlali ke sisilonda esingapholiyo esi. Zange ndibe right tu ndaluza ingathi ndiyagula namhlanje, and akho nto icacayo apha, asinambani, into efunwa yimali. Masikhuphe imali yeqoqo. Abantwana bathi babona kakubi kakhulu ngethuba kudilizwa izindlu zakomawabo, kwaye nakubo impilo ijike yarhaka ukwancindi yekhala. Ndandicinga uba sizayohlala phi xa simka apha. Ndenza uba ndifile kabuhlungu because igali yanditraumatizer. Kungoku nje iintsapho ezininzi zizibona ziphinde zaxinanisana ematyotyombeni. Nabantwana iyabaphazamisa ezikolweni laa nto because kaloku uyaqonda ubana bebezazi ubana benekhaya. Just imagine xa umane ubuyela kumkhukhu ongaka. Ekuseni funeka kugilagilwane omnye unyathela isihlangu somnye because yonke into esiyenzayo into yonke le ndlu. Masithi i-room, ilikhitshi, i-dining room, yonke into funeka siyenzele apha. Ukanti iqela le-EFF eBuffalo City lithi ukudilizwa kwezi zindlu ngoNovemba kwakungekho semthethweni. Eli qela lithi liyalele abanikazi bezi zindlu ukuba baphinde bakhe izindlu zabo. On the 10th of February this year, 2026, we got a rescission because when they started with the demolitions, that is shortly after the court order that was issued on the 28th, we submitted a rescission application within 20 days. So there was already a process of a rescission application. Hence, on the 10th of February, that rescission was granted, meaning that the order they used on the 18th to demolish these houses became an illegal order or an unlawful order, which is why now they have to rebuild these houses. Ukanti umasipala ombaxa eBuffalo City khange uphendule xa besimcelile ukuba uphawule ngale meko. Ngelixa nabanikazi bomhlaba, i-Agricultural Research Council, bengakhange bafumaneke nangona bebevumile ekuqaleni ukuba baza kuphefumla ngalo mba. Abahlali abathi badilizelwa izindlu basakhala ezimantshiyane besithi ubomi babo abunakuze buphinde bufane. Kusenjalo ngabantu abangama200 abashiyeka bengenamakhaya kwinyanga ephelileyo eThornville, KwaZulu-Natal emva kokudilizwa kwezindlu zabo. Kungoku nje bamemelela kwikomishoni yamalungelo oluntu ukuba ingenelele. Abahlali bathi baqala ukuhlala kule ndawo ngomnyaka 2022 yaye akho mntu abaxelelayo ukuba abavumelekanga ukuba bakhe kule ndawo. Sekuphele inyanga ngoku izindlu zabo zadilizwa liqumrhu le-Red Ants. Abahlali bale ndawo bakholelwa okokuba esi senzo sasingekho mthethweni nakubeni umninindawo emile kwelokuba wayefumene isigunyaziso senkundla. Umthetho awuzange uzulandelwe ngokudilizela kwethu. So ijustice ifuna iqhamuke lapho ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi abantu badilizelwe bengatsheliwe. I-trauma esadlula kuyona, iy'ngane i-trauma ezadlula kuyona, ingane ihambe esikoleni ivuke ekhaya, iyabuya esikoleni ayisanakhaya. Bambi bathi abazange bazibona bekule meko xa bebasakha amakhaya kule ndawo ngomnyaka ka-2022 batsho bememelela kwikomishoni yamalungelo oluntu ke ngoko kokuba ingenelele. Onke amalungelo ethu esinawo kwi-Bill of Rights njengoba ngithi ngizidrila ngale nto because every time umuzwa osopolitiki bekhuluma umuzwa iParliament, this is into abayibiza cornerstone. And uma ngibheka zonke izinto from section 7 okuyiwona ngibona is-affector, section 12, section 26 odila specifically nento yama-eviction, azange thina-ke usebenze kuthina noma azange thina sikubona usebenzela. If i-commission yamalungelo abantu ikhona iyasebenza siyayidinga njengamanje. If sinayo into ekuthiwa uhulumeni siyawudinga njengamanje.
Kambe abahlali abachaphazelekayo bakwenza nemigudu yokufumana igqwetha elinokubanceda kule nyewe, nanjengoko besithi ukudilizwa kwamakhaya abo kubahlubule isidima. Mapolisa asempumalanga bongoza uluntu ukuba luhambele kude kwimilambo nemisinga kweli xesha lemvula, ukanti iziganeko ezisixhenxe zirhaxwa kwabantu esele zibhengeziwe kwisithuba seveki ezimbini kweli phondo kwiindawo ezahlukeneyo eziquka iSchoemansdal, iDriekoppies naseMbalenhle. Kube maviki lamabili labhizi kakhulu kuthi inhlambi letivela emaphoyiseni kulandzela ukuthi bantu labalidlanzana bancwile etindzaweni letihlukahlukene letifaka ekhatsi imifula kanye nemadamu. Kutholakele sidvumbu sendvodza leneminyaka lengu-60 edamini lasetiyeni endzaweni yaseSchoemansdal namuhla. Kanti-ke kusenjalo nemdobi wetinhlanti kutholakele sidvumbu sakhe edamini iDriekoppies kulo lelilanga lanamuhla. Izolo vele besle elangloop lapha eKwamhlushwa khona omunye umfana mhlambe uso 19 years lamanzi umthethe le Lumathi River, so sahamba samfuna vele yena besimfuna for amalanga amathathu, and on lelanga lesithathu samthola plus minus 5 to 7 kilometers from lapha angene khona, so besihamba nathi inyawo kakhulu because imoto ayihamba ekuvala lapha. Namuhla la kule dam lo omkhulu bekahamba ukugeza kancane, so inking manje lesikhombo ayikhombi kahle, bakhomba indzawo amathathu, so izothatha isikhathi kancane kepha vele sitamthola. Kusenjalo emaphoyisa kubite ukuthi aphutfume endzaweni yaseMbalenhle lapho kumite khona bantfwana labatsatfu lebebabhajatiswa. Like to sensitize the community or to urge the community to refrain from using rivers, dams and streams, especially when performing ritual. And as we speak, we receive a lot of information whereby there's a pastor who drowned in Schoemansdal while performing baptism. Also, there's a person in Driekoppies Dam who have reported to have drowned. And now we just received information whereby 3 children who have drowned whilst they were performing baptism. We urge the community that they must be extra careful around the river, streams and dams. Emaphoyisa sekancuse emalunga emphakathi kuthi alekelele kuletinye tindzawo kwatise kuthi labanye bantfu basengatfolakali. Etindzabeni tetfu ku Channel 163 loteletselwa iNewsroom Africa, ngingumweli Masilela eSchoemansdal eMpumalanga. Mongameli waseMelika uDonald Trump uphinde wasinda ngokulambisa kwinto ekubonakala ngathi beligumgedle lokumnyusa amafu. Umongameli Trump kwakunye nenkosikazi yakhe uMelania Trump kunyanzeleke ukuba bakhutshwe ngokukhawuleza kwisidlo sangokuhlwa sase-White House emva kokuvakala kwezithonga zompu ngaphandle kwesakhiwo. Amanye amalungu ekhabhinethi yakhe kunye neendwendwe nabo kunyanzeleke ukuba bakhutshwe. Umrhanelwa kutyholwa ukuba ungene kwindawo yezokhuseleko ephethe izixhobo ezininzi. Abenkonzo zokhuseleko baye bambamba kodwa elinye igosa liye ladutyulwa kwesi siganeko. Kanti utitshala oneminyaka engama-31 ubudala waseCalifornia kuvakala ukuba nguye lona ubanjiweyo ngokuphathelene nesi siganeko. Kanti abezomthetho kwelaseMelika bathi umrhanelwa ujongene nezityholo ezimbini ezibandakanya ukusebenzisa gwenxa umpu kunye nokuhlasela igosa lezokhuseleko esebenzisa isixhobo esiyingozi. The defendant will be arraigned on Monday in federal district court. But make no mistake, there will be many more charges based upon the information that we are learning in this very fluid situation. Imvumi yomculo wejazz uSive Mqikela nowaziwa ngo-Imve Mnyama ngumbhali kwanomculo ozinze eRhawutini nodume kule ndima ngenxa yefuthe lesintu alifaka kwisingqi somculo wakhe. Le nzalelwane yakuKomani kwiphondo leMpuma Koloni ikwaliqwetha ze abe yimvumi ngaxeshanye kwaye ukhuphe uncuthu mazangwa lecwecwe litsha. Imve Mnyama nanjengoko ezibiza unesidanga kwezomthetho kodwa noxa kunjalo ngenxa yothando lwakhe lwengoma ukwayimvumi ephuma izandla kumculo wejazz. Kunzima kunjalo ukugqwesa kule misebenzi xa uyenza ngaxeshanye. Masive eyakhe imfihlelo. Unyanisile xa usithi ngumsebenzi onzima kakhulu, so enyanisweni idinga i-effort eninzi kakhulu
ithetha ukuthi loo nto ezinye izinto ezenziwa ngabantu abatsha mhlawumbi ndiye ziye zindiphose. Ya nezinye izinto mhlawumbi bekumele uba ndiyazenza ngoba ndifokase kwezi zinto zombini. Eli gama lakhe leqonga lisekwe entweni kanye. Apha kulo mculo wam kakhulu ndingumntu oncwadi, literature, especially imibongo nezibongo, poetry. So indlela endiyicinga ngayo, you know, if kukho inhlanti ethile apho kufuywe khona, imve emnyama ayixhaphakanga kakhulu. Futhi andikhumbuli ndisithi ndihambe itheko elithile ndifike kuxhelwa imve emnyama. Enye into endiphinde ndake ndayiva kuthiwa xa ukhupha ishwangusha likhutshwa ngemve emnyama and ixhelelwa esingeni. Umculo wakhe wejazz unonga ngemiyalelo equlathe imvelaphi kwaye indawo akhulele kuyo ibe nefuthe kwisisigqibo. Lo mculo yawo kule tradition ye jazz, but also draws from umculo alapho ndikhulele khona ephondweni laseMpuma Kapa, ndingwaseKomani ezibeleni ilokishi. Zikhona ingoma endikhule ndiziva from i-community. Kube khona ezikuthiwa ziqanjwa on the spot, umombelo, so to speak, amagwijo. So that's a big influence for mna. Unecwecwe litsha elithi Emnyama Ndawo. I-EP inengoma ezintandathu ndiyirelease nge-28 kaMarch. Eli cwecwe litsha ulikhuphe ngokusesikweni ngomhla wama-28 kuMarch walo nyaka. Manibabe kazibini ke kuwe mamqwathi nomamzangwa ezindabeni. Ndiyakubulisa mbukeli wami ekhaya, ndikwamkele ke kwidesika yemozulu. Mna ke bethuna igama lam ndikuthabile ke ndiyinzwakazi yabathembu ngokubanzi. Masijongeni ke nansi imozulu. Mbukeli ke sizawuvula kaloku siphawuleni ke ngomfanekiso wokuqala ogangatha ngokuqatha kwiziganeko kaloku zemvula emimoya nje phantse wonke uMzantsi Afrika. Nawe uyawuthi uphawule ke apha ekhaya banoko imandundwana kancinci imozulu phaya kwela phondo lonke laseRhawutini, amazantsi futhi kompumalanga nazo zonke nje ndinqinisele kakhulu ukuphakama phaya kulo lonke futhi lapha koLimpopo. Kuyabanda ekuseni kothabazibe futhi bevuswa ngamaqondo okutshisa athande kakhulu ke ukuncipha kakhulu ekuseni kokubanza apha ekhaya. Masijongeni ke lo maqondo okutshisa kaloku ke aphantsi naphezulu. Sithi ke sivule mbukeli wamaphekayeni ngephondo lethu lokuqala ke iphondo elo liphaya eMpuma Koloni. Kakhulu ke mbukeli kwindawo ezininzi ke ezithanda ukuba kwimpuma namazantsi kwela phondo phaka kaloku kugompe ekuseni futhi kuyabanda kuyafefa ngokunjalo naphaya eMthatha ekuseni futhi nazo zonke nje zongingqilo kuyafefa futhi kubaneke ngenxa ka-11 degrees. Kanti futhi baphila ngolu hlobo phaa kwela phondo ke eliseFreystata nelikumbindi kakhulu apha eMzantsi Afrika. Mpela kumandla kakhulu kulaa phondo futhi buseFrankfurt kwiziganeko zezontshizane futhi zithe xhaxhe phantse yonke laa ntsasa ngenxa ka-10 degrees benje futhi ephondweni laphaya entshona Koloni. Kwindawo ezininzi ke emzontsulo futhi ezikufutshane kakhulu phaya elunxwemeni ndawo ezo ezifana phaa kaloku koFredendal futhi qaba ngamafu kakhulu xa bevuka ngomso amaqondo phantsi ngo-9 degrees. Kanti bukelo wam ke ekhaya baphila ngolu hlobo futhi kwelaa phondo laphaya kaloku ko-Northern Cape kwindawo ezininzi eziphaa phezulu kwelaa phondo futhi kurumani kwasekuseni naphaya koKimberley kuyabanda inkwankca ivakala kakhulu phaya amaqondo babanciphile ku-10 degrees. Mbukelo wam kaloku imozulu futhi yenjenje ephondweni laphaya eNorthwest kwindawo ezininzi ke ezikwintshona naphaa phezulu kwelaa phondo futhi buseTosca kwasekuseni kuyabanda kakhulu ngamafu nomoya ubhudle kakhulu xa bevuka ngomso ngo-14 degrees. Kanti mbukelo wam ekhaya kanti imozulu yenjenje kwelaa phondo laphaya kaloku eGauteng kwindawo ezininzi ke eziphezulu phaya kuseTshwane kwasekuseni futhi nazo ziziganeko zizomvula neentshizane zithe gqa phantse yonke laa ntsasa bavala ke usuku ngomso ngo-25 degrees. Bukele ekhaya xa sinyuka ngokubanzi sijongeni ke phaya ephondweni futhi laseLimpopo kwindawo ezininzi ezikumazantsi nentshona phaya kaloku obilabila umzekelo kwasekuseni futhi kuyafefa kuyaduduma nje yonke intsasa amaqondo phantsi ngo-11 degrees. Kanti ke benjenje kwelaa phondo laphaya kompumalanga kwindawo ezininzi ke ezisencamini kwelaa phondo phaya kaloku emalahleni kwasekuseni futhi kusibekele ngeyona ndlela futhi kubande nenkwankca iyavala xa bevuka phaya ekuseni ngenxa yelo shumi. Mbukele ekhaya ndiyayivala ndiyayisonga imozulu ngephondo lokugqibela nqa kuphaya ke KwaZulu Natal impela ke kumantla futhi koNewcastle ekuseni futhi kusibeke kakhulu phaya ngo-13 degrees naphaya koVryheid kusabanda xa bevuka ekuseni ngeshumi nje elikhatshwa sisithandathu. Mna ndikuthanda kangaka Xezele Miyoli. Kamnandi mawethu.